asama kardom. Nelitum pini ke dak thana along an kevang nangkok ke la neli bong, mane neli ingjir aphan penang an amonit atum nongno kejo do, amatsi adhek atum abang ansose anongno kejo ma alam kipu tap, comment lahai along kipu tap, amatsi nelitum lam klar ta chipilo Facebook along ta, amatsi adhek atum abang pininedet amatsi, chidelete ledet amatsi nelitum abang thana along an kevang nangkoklo. Tame lapu, la first ke-upload cheng abangpi aphan sitame nelitum phone call pen alangliphan pulo, kopi apotsi nangli lason upload ikdetlo pusitame neli alangliphan arjulo, bonsitame alang abang pulo, non alom chethang ikpik amatsi neli ning kekang amatsi upload ikdet pusi kipu. Amatsi lason ke nangli ta a-proof avepin pen ke neli abang pulo lason upload ledet nangji pulo, ma alangli abang chethaklo, nening kekang pen amatsi alangli abang upload det pusi kipu. Amatsi alangli abang aphan pulo lam klar isi bak chipidet noi pusi neli pulo alangliphan, amatsi alangli lam klar chipilo. Bonsitame alangli chidelete et sitame monit atum abang ke screenshot cho-endunsi, screenshot cho-endunsi alangli a-page along abang chi-upload si la neli bong aphan nongno kijuno an ketok thap ketok phru an abang si non abang ke dak thana along anta neli vang ik nangkoklo. Amen nang mention det. Amen ke-upload cheng abang ke Tabitha Terangpi. Non FIR dang kipi abang ke komat aphanlo? Non FIR kipi abang ke Tabitha Terangpi aphanlo, alangli abang nelitum pudet aphi tame nane kopine mane an sonlo, oh, mane lasonsi upload bomlo, mane direct indirect pensi nelitum aphan nang upload pithu bomlo. Laso alamsi neli abang ke FIR nangpi nangkoklo. Mane nelitum abang pulo amatsi la abang ke lam klar chipi pame ka asonte nelitum ta ning samjinpo pusi mathale, bonsitame alangli abang ahokpet lam klar abang chipipedet amatsi la belek belek amonit atum sitame upload ik bomlo. Amatsi la neli bong apine abang ke viral ik bomlo jo. Labangso alam ke lake ahok kali, komat alam? Oh, labangso alam abang ke ahok kali, madu ta ti nangne, alangli toklo bang along sarmar along chokadunji. Laso aphrang apen an tame hemlok si do, lasi laso ketok arni tame hemlok si do, lasi madu ta manghu nangne, labang ke non nelitum hem pensi non vanglo, mada FIR nangpi ra penlo, ahok alam kali pusi itum dak thana along FIR nangpilo. Bang ko-an abangphu bangphi aphan FIR piponlo? Bang ko-an abangphu abang ke nelitum abang do-ikpik sitame non abang ke la Tabitha Terangpi alangliphansi neli FIR piponlo, lapen ST Rongchitim pu. Labang Rongchecho pu abang. Sorry, neli mistake lo, Rongchecho pusi Facebook along chibi. Mane alangli abang la neli bong pen photo chibi rapet. Amatsi alangli abang jume junono alam abang ke tok-ikdetlo. Lasi majota ST Rongchitim pu la Facebook along damlote theklong-ikji, non anta chidelete lelang bon he. Lasi laso aphuthak ta alangphan ta lasi FIR pidetlo. Non nanglitum FIR pi pen labangso FIR register lo man? Oh, ladak abang register nelitum ladak FIR pi pen ladak thondamlo he. Lasi dak nelitum aphan nonve abang officer nanglelelang amatsi nelitum inghongdet ponnon. Amatsi laso case register aphansi nelitum dak officer. Non nanglitum ke banghini aphansi case register pilo. Oh, oh. Jongsi pini pen komatne jongsi ako upload thubom pulote nanglitum ahin pen kopilo a-step kedeng thupo ke? Non nelitum pen step kedeng abang ke pini pensi nelitum la banghini aphan abang ke nelitum dak case register pilo. Lasi pini pen abang ko penap pen ako inut banghini ko dothulang pulote latum aphan sitame amen lang pen nelitum ladak ako case register ako kimi pithupo. Oh. Mama la ke-upload atum aphan an ke. So, la nangji aphan ke-upload cheng abang hedi. Lapen nanglitum chinidun ma aphrang pen ta? Aphrang pen ta kachechini ke ave. Sitame alangli abang kopi ahotur pulote nelitum aphan abang la neli bong aphan abang upload detlo he. Amatsi nelitum laso jutol nangli pen nelitum thang kachebohong ta ave, ajat ta ave, nangli kopi apotsi nangka-upload pilo pu la-an ta nelitum arjulo. Amatsi laso alam klar ta alang abang chipidet aphi tame indirect pen abang ke alangli ta nelitum abang ko nangputhubom. Amatsi monit atum abang ke lahai alam pen amatsi ako advantage cho-enbomsi Non abangke penang an amonit atum ke viral nangkuri pilo la neli bong aphan. Nelitum ladak thana along an abang nangkok ke lalo, neliphan non malom social media along nai post pitap, nai post pi, lalo, nai post pitaplo, nephan nongno nangkejo. Laso aputhaksi nelitum pini thana along an vang nangkoklo. Lasi labang ke kadokave aphan sitame choningrilo, neliphan laso nongno nangkejo apot abang nanglitum delete ik lam nangpo, lapen delete ik, kadokave atum sitame laso nongno nephan nangkejo apot delete ik lam nangpo lapen Delete, delete.